إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, dawu mardhakum bisadaqah, aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, banyak-banyak kita memuji-muji Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur, sehat walafiat, diberikan oleh Allah Ta'ala kekuatan iman dan anggota badan kita, sehingga kita bisa kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di pagi hari ini, yaitu tadi kita sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Harapan kita selalu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan segala kebaikan-kebaikan, amaliah-amaliah kita, apapun yang kita baca, yang kita lakukan, segalanya mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan jadi simpanan keselamatan kita dunia sampai akhirat, membawa kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Jamaah sembahyang subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali di kita di pagi yang mulia ini, menyambung daripada pelajaran kita membaca kitab syarah daripada kitab Al-Mawa'izul Usfuriyah, yaitu sampai kepada hukiya an Aisyah radhiyallahu anha anna imra'atan atat ila Nabi sallallahu alaihi wasallam qad yabisat yadahal yumna. Faqalat, "Ya Rasulullah, ud'ullah hatta yuslihu yadi wa yu'iduha ilal halatil ula." Riwayat daripada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha berkata bahwasanya ada seorang perempuan datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, qad yabisat yadahal yumna. Yabisat itu bahasa kitanya, wahini tu ya, stroke. Nah, tangannya sebelah kanan kada kawa bagarak, kada tapakai lagi sudah. Ada seorang perempuan, ujar Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam, tangannya dalam keadaan stroke. Nah, itu aja sudah. Tangan kanannya. Lalu dia berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, doakan olehmu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya Allah mengembalikan dan memperbaiki tanganku sebagaimana nang dahulu." Artinya tangan supaya kawa tapakai pulang, sempurna pulang. Doakan tangan ulun, ya Rasulullah, nah, lawan Allah Ta'ala, mudah-mudahan baik pulang tanganku nih. ويعيدها إلى الحالة الأولى, dan bisa kembali kepada sebagaimana yang dahulu jua. Kada nyaman kalau tangan menang maka gasan makan, gasan segala-galanya. Kada kawa tapakai tangan kiri, ya kan? Kawa haja, cuma tangan kiri kan gasan macam-macam jua. Nah, harus kaduanya, kadua-duanya sebuting aja diambil Tuhan kita tuh lah. Nikmat nih. Tangan kada kawa tapakai, atau misalnya sebuting jariji aja kan. Kaku misalnya, udah kurang kesempurnaan hidup kita nih sudah. Apalagi misalnya setanganan nih, sebelah sebuting tangan kanan nih. Apalagi keduanya misalnya, makin ya lagi. Amun kita nih kan mangacak kawa segala-galanya macam-macam ai. Ini ada lipatan-lipatan ini, ini ada kegunaannya jua, pasti tapakai sudah. Nah, jadi lalu si binian tadi itu mengadu lawan Rasul, "Ya Rasul, doakan, doakan ulun ini tangan ulun supaya baik pulang." فقال لها النبي أيبس يدك. Ujar Rasulullah, apa nang maulah tangan ikam stroke tu apa? Nang maulah tangan ikam kaku tu nang kada tapakai itu kenapa? Kada kawa digunakan. Apa garang dulu sebelum didoakan nih, sebelum aku mendoakan lawan Allah Ta'ala, nang betakun napa garang? Sababnya tangan ikam tu maka nang kaku, stroke tu sebelah kenapa? Maka sebelah kanan pulang. Lalu si binian tadi ini bakisah. قالت, ujar sidin, رأيت في منامي كأن القيامة قد قامت والجحيم قد سعرت والجنة أزلفت وصارت النار أودية. Ya Rasulullah, ulun melihat di dalam mimpi. رأيت, aku melihat di dalam mimpi ulun, seakan-akan kiamat telah terjadi. Mimpi kiamat sidin, si binian nih. Naraka sedang panas-panasnya, قد سعرت, ditiup, nah, panas-panasnya naraka. والجنة أزلفت, dan surga pulang dibukakan oleh Allah Ta'ala. وصارت النار أودية, lalu aku lihat, jar sidin, naraka itu ada wadah-wadahnya. Di dalam naraka nih ada jurang-jurangnya, wadah-wadah nang sudah disiapakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. فرأيت في واد من أودية جهنم والدتي. Lalu aku lihat, jar sidin, di suatu lembah daripada lembah api naraka nih ada mama ulun. Mamanya masuk neraka sekalinya. Dalam mimpi nih melihat mamanya sudah meninggal sudah. Lalu dilihatakan Tuhan di dalam mimpi mamanya في جهنم, dalam api neraka. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un lah. Mudah-mudahan selamat kita nih barataan. Mendangar aja kita neraka nih asa kada sanggup sudah, apalagi memasukinya. Nah, cuma yang anehnya tuh kadang-kadang tuh kita rancak emang kisah neraka mendangar rancak jua. Cuma gaya tahan pina kisah wani nang itu ya lah. Buktinya kada berubah lagi sampai wahini, misalnya kada ada lalu tabuka hati nih. Ya Allah Ta'ala jua pang nang membuka hati itu, cuma mun kita kada bisa mencari-cari taufik hidayah, lahan pada melipat tangan setumat banar ya. Tapi saurang kada berubah. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم, ujar Tuhan. Sungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kada merubah ما بأنفسهم, apa nang ada dalam diri kita tuh kada berubah kecuali kita seorang nang handak berubah dulu. Amun kita kada berubah, melihat-lihatakan umur sudah berapa, sudah kayak kada, mahadangi takdir aja, mahadangi apa ngarannya, ilham Allah Ta'ala aja, bisa kada dapat ilham itu kita. Kecuali kita dasar bujur-bujur dapat keuntungan, dapat apa ngarannya istilahnya, memang dasar bujur ditakdirakan Tuhan beruntung aja. Nah, jadi kulihat jar sidin mama ulun dalam neraka, ya Rasul. وفي يدها قطعة من شحم وفي يدها الأخرى خرقة صغيرة تتقي بها من النار. Aku lihat, jar sidin, mamaku itu di dalam neraka tadi ada di tangan kanannya satu potong daripada lemak. Ada sakalinya nah, gasan mahalang api neraka nih di tangan nih. Ada barang, ada lemak daripada daging. Di tangan kirinya ada jua satu kain nang kecil yang mana dia berhindar daripada api neraka tadi. Jadi diserang oleh api. Jadi dua nih, jaka kita nang anu, jaka pakai tudung panci itu ya Allah, nah, teng, teng. Dua anu, bila ada api menyerang di anu sidin kedua-duanya tadi itu. Tapi halus saja anunya, talabangnya nih. Anunya napa ngaran jar kita tuh lah, gasan menghindari api nang ini halus. Lawan daging sedikit, lawan kain ada nang halus putangan aja. Kada kawa menghalang-halangi sarangan api neraka mun halus aja bendanya. Di dalam neraka nih, bila ada pindah ada anu sidin pakai tangan. Mahalat api nih, ya Allah. Saurang di dalam api sudah nih. Saurang di dalam api neraka, lalu bila ada api yang menyerang, api sudah, saurang sudah di dalam api sudah. Nah, tang, tang, tang. Bah. Bendanya halus di tangan ada daging, di sebelah kiri ada kain. Gasan menghindari daripada serangan-serangan api neraka. Qultu, ujar aku, jar sidin betakun lawan mama nih. Mali araki ya ummah fiha, berdiam di sini. Wa kunti muti'atan lirabbiki wa radin anki zaujiki. Kenapa maka pian di sini, wahai mama nih? Aku lihat pian ini taat aja lawan Tuhan. Waktu dalam dunia pian tuh sembahyang aja, puasa aja, jar kita nah wajib-wajibnya tuh tunai aja. Wa radin anki zaujiki, dan laki pian pun jua ridha aja jua. Aku lihat pian tuh kada suah kalahi lawan mama, lawan abah. Senang-senang aja di rumah. Lawan Tuhan paasian aja. Tapi kenapa aku lihat dalam neraka? Nah, itu nah. Jadi ada berarti kesalahan nang maulah seseorang itu dalam neraka, padahal orangnya apa? Ibadah banar. Lawan laki bagus banar misalnya, ada sakalinya lagi nang perlu kita ketahui itu. Makanya ulun tuh perlu juga kita tuh belajar, perlu kita nang mengaji nang haram-haram tuh napa-napa kalau tagawi. Sembahyang oke sudah, sembahyang tahajud iya jua sudah. Lawan laki bagus, bini lawan laki bagus, laki lawan bini bagus sudah. Ada lagi sakalinya kekurangannya. Faqalat li. Nah, lalu ujar si mamanya nih, bepandir lawan aku, jar sidin. Mamaku nih baucap, "Ya ibnati, inni kuntu bakhilatan fid dunya, fahadza maudi'ul bukhala." Nah. Wahai anakku, jar sidin. Aku nini pamalar banar dalam dunia, bakhil. Aku ni orangnya dalam dunia ni pamalar. Nah, engken ja kita. Kada suah tuh bang sudah memberi orang. Fahadza maudi'ul bukhala. Inilah tempat khusus bubuhan orang nang bakhil. Jadi di dalam neraka tuh ada wadah, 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 wadah. Nah, ada di antaranya wadah lembah nang tempat panyiksaan, ngarannya maudi'ul bukhala, tempat orang pamalar. Jadi banyak kayak orang aja nang penyembahyang, iya sudah, puasa, iya sudah. Cuma nah kada lalu-lalu, kada titik lalu banyu diganggam jua orang. Dikit-dikit kada suah. Nah, misalnya tah. Nah, lalu ujarku jar sidin betakun, nah, bahaya jua gitu nah. Makanya alhamdulillah, alhamdulillah. Mun kita tuh ada sifat murahan, mau haja jua. Ya paling kada kita napa ngarannya? Ya karena bulan Maulid, ya Allah ada di rumah baacaraan. Bulan Rajab ada, bulan puasa sakali membuka orang tiga kali setahun. Nang rumah ganal, nang baduit-duit nih, ya kalau misalnya tuh. Nah, menandakan gitu ada aja tuh. Nah, mungkin itu pang kena nang mahalat kita daripada api neraka kena. Amun orang tiap hari cilingan datang, nah ada orang meminta ini, papai-papai ke mana-mana, itu kada usah dikisah lagi itu sudah. Itu luar biasa. Itu jadi sifat di hati itu sudah penyelamat itu bujur. Jangan sampai kita dicap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikam ni pamalar ya Tuhan. Amun Tuhan menyambat nang kaya itu, iya sudah kita. Ada wadahnya sudah. Keperluan-keperluan nang Apa istilahnya tuh lah? Gasan agama nih kita kada suah ambil bagian. Urang tuh pang sudah saurang nih menikmati ja. Kada kaluar, padahal saurang tuh banyak ai baisi jua nang kaya urang tuh jua, cuma ada si anu jar. Marahnya aja gin ya. Anak manyumbang. Ikam dusa gin, ada si anu sudah jar. Kita nih makan cukup ai sudah. Kita nih alhamdulillah buhannya. Kalau saurang nih gin dicap Tuhan, ikam nih pamalar jar Tuhan. Amun kita kada baduit, kita kada bisi apa-apa, barang nang kita bariakan kadada, itu lain pulang kisah. Ini ada aja jua. Nah, jadi kalau ujar Tuhan, napa dalam kitab Minahusan yang disebutkan ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Raaitu," aku lihat, "fil jannati," di dalam surga ada batulisan, "Anti haramun ala kulli bakhilin." Batulisan di pintu surga, ganal tulisannya, "Engkau haram atas orang-orang nang bakhil." Nah, jadi kita ibadah sembahyang tadi itu bisa saja dosa kita pamalar tadi dibawa Tuhan ke dalam neraka dahulu, imbah sudah habis dosanya, hanyar masuk surga. Ada ibadahnya pang. Amun sudah mana pamalar, sembahyang kada, puasa kada, ibadah kada baisi misalnya, itu sudah kada kawa dosa. Jadi kita harus ada ini sedikit, ini ada, ini ada jua. Jadi orang sembahyang ada jua kita di situ. Orang puasa bulan Ramadan kita alhamdulillah, ya kan, orang nama ini ada jua. Nah, orang nang maulah langgar kah, maulah masjid kah, maulah napa kah, ada jua kita di situ ambil bagian jua. Kalau-kalau itu nang maulah kita dijerumuskan Tuhan ke dalam maudhi'ul bukhala tadi. Faqultu laha, lalu aku bertanya, ujar sidin lawan mama teh, "Ma hadzihi syahmatu wal khirqatul allatani arahuma fi yadika?" Fi yadiki. Itu pang mana apa nang di tangan pian teh? Daging lamak nang di tangan kanan pian tuh napa? Kain nang sadikit nang di tangan kiri tuh pian tuh apa itu tuh? Ditakuni oleh anak nih, pang napa pian nang tang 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 tang. Nah, itu cuma halus barangnya. Ujar si mamanya baucap, "Hazihi sadaqatul lati tasaddaqtu bihima fid dunya, wa ma tasaddaqtu fi jami umri illa bihadzihil khirqati wasyahma." Ini nak ai sedekah yang mana mama dahulu basadakah di dalam dunia. Wa ma tasaddaqtu, aku kada pernah lagi basadakah seumur hidupku kecuali dua macam tu aja. Mungkin ada orang pernah minta ulahkan wadai kah, apakah? Ya kah? Atau napa-napa ngarannya? Membayari orang sekali suah membayar orang untuk sebiji. Napa anu aja, ambil, ambil, ambil. Sebiji aja lah jar. Yang dua, membayari orang soalnya sebiji aja gana. Ya ambil ada angsulannya sedikit nah, 1.000 sisanya ini gasan ikam ya. Imbah itu suah lagi bersedekah seumur hidup. Sekali suah memberi orang limping. Jakanya kiasnya aja pang lah, kiasnya kada tahu pang kaya apa nang sidin kaluarakan, pokoknya seumur hidup ujar sidin aku sekali suah basadakah lawan lamak nih, mungkin memberi orang daging kah, memberi orang nang kuah kah, apakah, memberi kain lawan orang sedikit suah. Nah, cuma sedikit itu pang, mana sedikit, mana seumur hidup dua kali itu aja. An masih dianggap Tuhan pamalar lagi itu ngarannya. Mun kita sekali sekali dikit aja. Malar ikam ya Tuhan, masuk neraka kita. Padahal ujar si anak, mama ulun itu tuh kulihat pian tuh lawan Tuhan menyembahyang aja. Artinya zuhur, asar, maghrib, isya, subuh ini tunai jelas sudah. Abah mama pulang, abah pulang ridha aja lawan pian. Padahal itulah dalam hadis tuh, mun sudah nang laki tuh ridha sudah, surga sudah balasannya. Ya kan? Tidak ada daripada seorang perempuan ujar Nabi kita nang meninggal dunia lalu lakinya ridha, kecuali mau surga orang itu. Nah, kecuali pamalar. Nah, itu tambahannya pulang. Ya, artinya semua muanya nang itu tuh bisa aja mau ke dalam surga. Laki ridha, gawian ibadah, kecuali pamalar. Nah, kecuali ingken. Nah, jadi jangan juga kita tuh lamun kita bisi labihan macam-macam tampulu hidup nih, tampulu kita namun sudah, makanya jasa pesan tuh Pak Haji. Jar sidin urang nang mati itu sabuting aja ucapannya nya. La atasaddaq, aku handak basadakah. Biar sedikit ha. Karena melihat ganjaran pahalanya luar biasa di dalam kubur, di akhirat tuh kelihatan pahalanya tuh ganal banar. Nah, jadi napa ngarannya telah bersedekah nih. Suah ai bersedekah ulun jar. Sekali ya aja. Nah, sekali, dua kali. Dua kali aja seumur hidup. Nah, berat jua nih lah berarti kan jadi. Makanya bila kita ada jua nang dermawan, ngaran sudah dermawan badahulu ya Allah misalnya. Nah, kemudian jiwa kita tuh murahan, alhamdulillah awak murahan, mau menulungi orang, tangan mau menulungi orang, ilmu kada pamalar, suara kada pamalar misalnya, apa kebisaan kita tuh ya kada masih pang duit ya Allah nang kita beriakan tuh. Amun kita misalnya jadi polisi misalnya ya Allah, nah itu ada kawan polisi jar. Mun pian manggani ulun mulakan SIM lah. Eh, kena, kena ulun datangi di teleponnya nomor ulun. Wah, sedekah jua itu ngarannya ta. Tentara misalnya apa urusan apa, tolonglah lah. Ada kepintaran kita nih, ada ilmu kita, napa nang kawa kita bariakan, bariakan. Kita bariakan. Supaya napa ngarannya penyelamat kita kena di akhirat. Bahasa orang segala-galanya bisa, tapi masya Allah membantu orang kada suah. Kisah kada tahu tuh pang sudah. Padahal seorang ini ahlinya sudah. Orang siapa ya ahli anu kita nih di komplek kita nih siapa ya ulih? Ada kalau ai seorang nih, insya Allah aja. Ulun alhamdulillah masalah itu tuh ulun biasa aja sudah. Kan ulun anunya. Nah, itu sedekah itu. Sedekah profesi ngarannya. Sedekah profesi, sedekah keahlian kita. Bisa kita membantu sehingga urusan orang nyaman. Duitnya sini tapi keluar cuma beres ke pemerintahan lancar. Ada sih manuakan. Masalah aja surat-suratnya aku kena manunya. Kita ada bisa kelebihan di situ, perkenalan banyak. Jaka tidak ada jadi bangunan. Bianglah. Bahari itu jar lah. Guru siapa tungannya? Guru Ibad, Guru Badarudin tuh. Itu kan sidin tuh anu lah, di Martapura tuh ulama besar. Bahari itu orang tiga loko partainya nih han, partai ini Golkar, apalagi P3 lawan PDI. Nah, ulama-ulama ini rata-rata bahari itu P3 pang sudah. Lalu sidin ini pindah ke Golkar. Sarikan orang Martapura nih, guru-guru ini sarikan lawan sidin tuh. Bah, pengkhianat bahasanya apa ini, ini. Gara-gara sidin di Golkar, naik sidin di DPR, ya lo, jaka pian kada kawa naik-naik sidin. Lalu ujar almarhum Guru Sekumpul, bari jar sidin, "Nih aku nih jadi kawa pangajian nih kita nih Martapura nih. Nyaman, anu, kada ada nang mahalau-halaunya nih." Tuh alhamdulillah gara-gara Guru Ibad jar sidin. Guru Ibad memperjuangkan di atas nih sehingga kita nih jangan diganggu tuh lah tuh pengajian-pengajian ini, ini, ini. Darussalam maju, segala-galanya agama maju. Ada nang manunya. Walaupun duitnya kada keluar misalnya, tapi semuanya itu urusan seorang itu. Menolongi sehingga kita berdakwah nyaman. Ada misalnya di kelurahan situ, nang buhan kita sini. Nah, nyaman ya lah. Ada buhan pemerintah, buhan anu. Nah, inya walaupun kada keluar duit, tapi inya sudah manuakan sudah tuh, tenang aja. Itu anak anu buhan kami jua sidin tuh aja. Ya kah? Nggih, nggih, Pak, maaf, Pak, maaf, Pak. Ah, saya handak menangkap kita misalnya, saya handak manu macam-macam, tapi karena inya ada beisi wibawa, sedekah wibawa ngarannya itu. Aja, ya aman aja. Nah, terjadi orang macam-macam sudah. Itu ngarannya sedekah jua. Nah, jadi kita nang kada beisi nang duit macam-macam, di mana ada kelebihan kita, di situ kita handak baanu. Handak nih, handak berbuat baik lawan agama nih, ambil bagian kita di situ. Kita pintar berurusan, kita pintar ini, ini, ambil bagian situ. Nah, mana nang kada bisa, tapi duit banyak, duitnya keluarakannya. Jadi barataannya. Nah, itu ngarannya napa? Ngarannya sadakah jabatan, sadakah profesi, sadakah keahlian. Sehingga kita kena napa ngarannya di dalam akhirat pas hari kiamat, urang nang baduit-duit mau surga, kita kada baduit, eh Tuhan ikam pas itu jua, ikam sama aja jua, ikam semalam nang maurusakan itu tuh. Jakanya kada ikam, ikam masih gitu kada jalan, mas jakanya kada ikam, napa ngarannya jalan tuh kada jadi di situ. Kita manuakannya mengusulakan aja. Tolong diulahkan komplek itu jalan nyaman nih, aspali ini, ini. Nah, kita kan nyumbang duitnya kada, sarannya aja sehingga dikatuk orang di DPR itu tuk tuk tuk. Nah, jalannya kita. Nah, jadi itu sedekah luar biasa. Kada usah berkisah-kisah lagi sudah. Allah tahu aja catatannya sudah. Harus ada kita itu ambil bagian dalam umatnya, harus ada kita. Supaya jangan sampai kita dianggap Tuhan, ikam tu pamalar ya Tuhan, kubari suara kada hakun bang, kada suah lalu-lalu mamimpi ini, kubari ikam napa anggota sehat, awak langkap, kada suah menolongi orang, nah bahaya kita nih. Duit banyak, makinnya lagi, nah makinnya lagi. Nah, jadi kita masing-masing tuh ini walaupunnya kada anu, alhamdulillah inya bisa ini. Nah, ini bini si anu ini bisa bemasak ini, wah, bisanya ijak tukang masakakan gina. Bang kaya itu kalau zaman Nabi tuh. Di zaman Nabi itulah. Jadi aku nyumbalihnya aja. Aku mengulitinya. Aku mencari kayunya, aku ini, aku ininya. Nah, jadi Nabi kita santai lagi sudah. Nabi mengontrolakan aja lagi, langkap barataan jalan. Nah, itu kita masih kita nih, mudah-mudahan nang kaya itu saling bantu-membantu, ambil bagian masing-masing supaya kita takumpul di dalam surganya Allah Ta'ala barataannya lah. Nah, nang baduit, nang baduit segalanya ini harus ada ambil bagian. Nang jagau bang, nang jagau ini perlu jua ya Allah. Dah, pian guru ai sampaiakan aja napa nang disampaiakan. Pokoknya masigit bila macam-macam, nda melawannya aja. Nah, nang jagau bukah badahulu jua sekalinya. Kada umpat lah jadi tahu aku lah. Nah, pina kisah, kisah nang pina nang kancang tarus pinggang ya lah. Sekali ada masalah, jadi diaman sekalinya. Nah, itu parai jua itu ngarannya itu. Jadi Sayyidina Umar, kan Sayyidina Umar tuh pian, makanya Nabi tuh berdoa lawan Allah, "Ya Allahumma a'izzal Islam bi ahadil umarain." Ya Allah, muliakan Islam dengan dua Umar. Nah, salah satu dua Umar, Umar bin Hisham, Abu Jahal, Umar bin Khattab, ya Umar bin Khattab tuh. Muliakan ya Allah, sebab waktu sebelum Umar masuk, Sayyidina Umar masuk Islam nih, ngalih bagarak. Handak azan sariki urang, handak sembahyang di hadapan Ka'bah, tawak urang. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud nih, "Ya Rasul, ulun izin handak sembahyang di muka Ka'bah." "Jangan," jar Nabi, "tu nah urang pun banyak orang kafir situ. Kada ulun handak merasai sembahyang, handak kada." Jadi kan sembahyang di rumah, di dalam, di dalam ada, kada boleh. Hanyar mangkat takbir, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud nih, selesai, Allah, tepluk ya tawak urang, bincul kepala. Jadi jar Nabi, nah sudah kupadahi sudah. Kawa kita lagi Nabi tuh. Nah, imbah Sayyidina Umar masuk Islam, ya lah kisahnya tuh. Sayyidina Umar ini pengumuman langsung berdiri di hadapan Ka'bah, khusus pengumuman itu ada mimbar-mimbar. Jadi ujar Sayyidina Umar, "Wahai bubuhan Quraisy, wahai bubuhan Bani ini, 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 adalah dangar habar sudah hanyar nih lah." Jadi jar Sayyidina, jar urang-urang bakumpul, "Kada tahu habar napa, wahai Umar?" "Habar hanyar nih ada tahu lah sudah lah. Kada update nih," jar. Nah, habar hanyarnya jar Sayyidina Umar, Umar sudah baislam. Mun handak anak ikam jadi yatim, bini jadi janda, hadangi Umar. Umar liwat jalan situ bulik. Jangan kita jalan situ nah. Hadangi aja sidin. Nah, ada wani urang mahadangi barataan, mun anak jadi yatim, bini janda, mati artinya tuh. Mulai saat itu Sayyidina Umar ini di mana Nabi badiam situ, nah, parang mandau, karis jaka kita tumbak nih di hadapan awak aja. Bila ada urang nang wani lawan Nabi, "Jangan, jangan, jangan, jangan. Waktu ulun bunuh kah?" "Jangan," jar Nabi. Nah, jakanya Sayyidina anu dah. Jadi Nabi itu cepat maju dalam jangka waktu 23 tahun Islam tuh hampir bilang nang separuh dunia sudah. Kenapa ini? Nah, Sayyidina Ali binantu harat, nang sugihnya Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar penasehatnya, masing-masing membantu. Jadi Nabi nyaman banar. Kan itu harus kita tuh nang kaya itulah. Apa, maju barataan, nang sugihnya jalan, nang pintarnya jalan, nang tuhanya Sayyidina Abu Bakar ini urang tuha dianggap. Kaya apa nih? Bunuh kah bubuhan tawanan perang Badar nih? Jadi jar Sayyidina Umar, bunuh barataan sudah. Apa musuh-musuh kita tuh, tabuat situ anak kemanakan saurang, anak Sayyidina Abu Bakar ada. Jadi jar Sayyidina Abu Bakar, jangan dibunuh jua, itu buhannya, itu buhan kita, itu keluarga kita jua. Dah, nang mana nang pintar-pintar kita suruh maajar. Nang mana nang hebat, nang main anu, kita suruh malajari ini, ini macam-macam. Akhirnya napa ya? Kada jadi, jaka tidak matian barataan urang macam-macam tuh. Saya saran siapa ya? Saran Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Jadi urang tuha tuh biasanya nya nang nyaman-nyaman aja tuh, artinya nang kawa, nang yang kawa kada usah bakalahi, usah bakalahi dahulu kita, nang dingin dahulu napa dulu. Kalau nang anum-anum lo ini mandau ai nang keluar lagi sudah. Tapi parlu jua nang kaya itu ya lah. Artinya nang malindungi nang kebaikan-kebaikan. Nah, itu ngarannya sedekah. Nah, kemudian jadi seumur hidup ulun ini kada suah basadakah jar umanya nih, kecuali dua kali itu. Faqultu, lalu dijawab sidin, lalu ujar siapa ngarannya? Ujar si anak tadi, "Aina abi?" Bapak pang di mana abah? Nah, abahnya kaina minggu kina insyaallah. Sambungannya. Abahnya di mana aja minggu kina aja ya lah. Nah, sambungan cukup sudah, bunyi sudah waktunya. Nah, jadi cukup. Yang penting kita tiap malam Jumat, subuh Jumat, ya lah sambung sedikit-sedikit aja kita supaya barikit barataan, supaya manfaat. Nah, jadi mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini mudah-mudahan bermanfaat untuk keselamatan kita, untuk nasihat dalam diri kita seorang, dan mudah-mudahan kita segala-gala amal yang kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa-dosa diampuni Allah Subhanahu wa taala, diberikan keamanan, ketentraman, keselamatan dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Istawu sufufakum, sembahyang.